madihita ruas ni huria na di jabu suak songoninang di garejon tapuka maulaut ta parminggu ta sadarion tapasada marohata martangyang mahita marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na manopalangit dohot tanoon di pasaur madamena tu tondita amen rap mahita madok tangyak tai ali Yesus Tuhan nami bereng hami nadison pinarmahan mido hami salut na nadison saya siro hamdi hami saya pangulu hamion amen maredehitan nomor 10 sada. Jahoba akadenggan ni basam dot asin ni roham Eisen narobido akai martangyang mahita ali Tuhan di bata na sangap jalan abadia odo haroron ni dame dot las ni roha di hami jolma nunga dilen ho anak muna sasadai manaon na porsuk jala sahat tu hamatean asa ibana padomun hami tuho dibaheni patugu marohanami makaporsiai pabuanang domu hami tuho leho matodi madongani hami asa unang madele jalan marsa kerohanami nakpeadong si taonon di bagasan ngulu namion alaya asa manatap jalan makirim hami di asin nurham na balgai marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen didongani Tuhan di batama hitaon saluhutna amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatangi humma hatani debata nagabisikan ni pati di mingguta sadarion mana tar surat di sada Petrus 5 mamuka mesian ayat onom 1 ayat pitu songonom ma hatana atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debatana gugoi asa dipatibu hamu ditikinai tiga ko kamuma nasa nahinau hol sohan ni rohamuna tu ibana ay disari hodo hamu ido saatna rap mahita mangido ale Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulaon na hombar tuhatami. Amin. Mari dehita bukede nomor 240 lalu.
Manopoti dosata ale Tuhan debata para siroha jala pardinggan basa na sumurong narodo hami tujulom mangkudukon jala marhatopoton salud dosa dot aka pagalason nami jujud do ulaun hami aka ulaun na maralo tu hatam dohot lomo ni roham asima roham ale Tuhan Jahuba sayunang paingot-ingot aka dosa pangalason nami sa ingot mahami hombar tu asi ni roham na balgay. Se tugu-tugu mahami tu bagasan hasitonganmu. Se ajari mahami marhiti-hiti hati kuranmu. Asahot haporsyon naung nilehomi tuhami. Jala toktong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debatani hatuan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagam ni dibata taringot tu hasisan ni dosa. Haholongan sa liling-liling na hubain makaholong iho. Dibahini hutugu-tugu humarhito asin ni roha. Ninna Tuhan Jahuba. Hasangapon man ni dibata na digijang. Amen. Marede hita sa buku de nomor 322. Jahama turpuk ni epistel di minuta sarion imanarta surat di Pesalmen 22 mamuka mai sian ayat 20 tolu 1 ayat 20 pitu tajahama mar soring-soring sai jamita honoku ma guarmu tuaka haanggiku jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti
Aidang lia rohana manang mabias-bias mida perdangolan ni nadangol. Jaladang ditabuni on bohina maradopon ibana. Jala ditangi hodo angguki itu ibana. Saya mangan dosogut akan nadangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akana uso-uso di ibana. Saya humisa doro hamuna saliling-dilingna. Ido saatna martua ma nau bege jala nau peop hata ni dibata. Amin. Mare dehitasian bukede nomor 784. Mahita makatidakon hata hapor siautai au porseai di bata Jehovah ido ama parguguna suatu dusan natu palangit o tanu au porseai Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinuboni si Maria nagabi-gabia siaton di porbadia andorang suahubuan ido tuata natu mauna berni ipanguman ni silatus nama te terpajal libana di haupinor silang na tua tu banu aturun itano na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tursugo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani isi mai mana pai mamula sogo tu tanohon manghumi ala na mangulu dot nama te au porsea iton di porbadia jaralong sada hurian abadia huria to panela Kristen akan abadia dot dehasesan ni dosa dot dia tai nama dok mula mangulu sugut daging ni halak nong mate dot dia nguluan nasra sudah amin. Mari dehitasi buku de nomor 220 sada. Sumurung sian saluhu naroha imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata jamita di minggut tasadarion tarsurat di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Rom di 24 ayat 10 sahat rodi 25 Rom 4 ayat 10 sahat rodi 25 songonoma takasma tapai hutihut maralohon nasa pakiri modo haporseaonna nama kirimi
asa gabi aman ni torop bangso ibana, hobar tuhatai, songoni masugut poparamu. Dang naulo gali, hapor siyaw nai paida ida pamatangna nahira somer ngulube, anong nga 100 taon ne umurna, nak paida ida si Sara, nauk saip ladangi. Dangologang gurohana, tumadiko kaporseao di baga-baga ni debata, nalam tutuguna dotahe, haporseao na, jala di parsangapi do debata. Ay positutudo rohana, tukdo gogo ni debata patupahon na pinarbaga-baganay, alanido bahen na dirajumi gabi hati goran na, dada ala na iba na sabing, ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana, hitape ditatap do disi, ay si rajuma do nang tuhita, haporseao di ibana, napahehehon Jesus tuhatay siyan namate, ay dipasaha do ibana alani pangalaw siyotay, jala di pangulu siala hati gorata. Ido saha na hanguluat do hatam. Na inaulungan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus, arga situtudo di debata haporseaon ni ganup jolma, jala dirajumi debata doi gabe hati goran ni ganup, haporseaon ni ganup halak Kristen, di pardalanan ningguluna, di hubungan na tutuhan na. Iman adalah dasar kehidupan orang Kristen yang menyatakan persekutuannya dengan Tuhan. Jadi molomar Tuhan jolma dan boleh lepas sian haporsiaw imalapatan na. Alay haporseaon na di bagasan ngulu portibion, ikot tapahami doi berbeda tu haporseaot tatu debata. Parsiajaran taringot tu haporseaot do jamita sadarion. Manada dengan bahasa ni debata dohot asini rohana. Molota hubukot tu minggu reminisere. Saya tadama sini rohani di batado dengan di basana di ngulu. Jalai komerhiti haporsiaw mahita manadai. Ido nanaing petikota sian hatan di bata di perminggot tasadarion. Asa proses di perdalanan di ngulu ni jolma ikon naing mambangulu di bagasan haporsiaw terus menerus. Napatanda hok hubungan na tu debata.
Alay tapamana majo, ahado haporseaoni. Ahado haporseaoni. Molo didoko porsea dohamu di Yesus Kristus doho debata di sudi pardalan ningulumu moloin na. Maol dora jawab. Talusi. Molo tadok manang tasukun. Porsea dohamu di debata ala didok surat ni Heber di Heber 10 sada ayat sada takas didok sonon. Alai anggoha porseaoni posniroha doi diaka sihirimon. Posniroha doi diaka sihirimon. Jala pamotoan natotu taringotu nasoni ida. Posniroha diaka sihirimon. Jala pamotoan natotu taringotu nasoni ida. Porsea doa matta tuinata te ala diida. Porsea do inata tua mata, na jujur doa mata yato, mengalias segala sesuatu tuah kainata, ala diida. Aledak songoni ha porseao, tua do pani di bata. Pakirimon, na terus menerus kuat, pengharapan, karena Tuhan yang menentukan perjalanan hidup, bukan dilihat oleh kasat mata. Didok, I believe you. Saya percaya kepadamu. Tapi dilihat oleh mata. Dan jika tidak benar kenyataan hidup itu dilihat oleh mata, nanti akan buyar kepercayaan. Porsea dohamu tu padi talu betubing molena porsea alai moladong selek ngasawotik adak porsea bibe mamiringi ape nama sahaido porsea noaing tangbe ima moloha porsea on dijol mate porsea dohamu tu hakai petisaon na dinggam merdalan porsea dinggam no merdalan dahin alai holad diboto dang dinggam merdalan so apok kape sia porsea ni asal gereja hakai di adong ge. Karena iman seseorang tumbuh karena ada sesuatu yang diharapkan melalui pemahaman imannya dengan nyata. Kita coba joma mereng musai di jami tahun. Macai takas didok Apostel Paulus tuhuria Roma. Taringot tuha porseaon ni sia barham. Di kalimat na parjolo didok maralohon nasa pakirimoddo. Haporseaon na makirimi nanti maralohon nasa pakirimoddo haporseaon na makirimi asa amani torop bangso ibana hobar tuhatai songoni masugut poparamu taringot tu sia barham upabangkit peho gabe amani torok bangso ninna debata tu sia barham alai marumuribana 100 tahun gabi hirana mati di hilala. Jalanarong bepeng harapan untuk melahirkan anak si Sarah. Imana ni dok na dia 10 sia. Dangolo galeha porseaon ni sia berhami paidaida pamatanga. Hirana sumangulube ai nunga 100 tahun umurna. Nakpaida-ida si Sarah nauk saep ladangi yang tidak mungkin lagi melahirkan. Mana mungkin Abraham menjadi bapak bangsa satu pun anaknya tidak ada dilahirkan dengan umur mau mencapai 100 tahun. Ale didok danggale haporseaon ni sia Abraham di si. Alahot haporseaon nai tupak kirimon nasia debata. Kadang-kadang firman Allah bertentangan dengan apa yang diharapkan oleh manusia. Bainokku maho gabe bangso nebulun, ina dotok tu si Abraham. Pasu-pasokku maho. Bering mabitang na di langit, songoni mapinopar musugut. Di kenyataan hidup, dung
Seorang si Isai sembahkan itu kepada saya, menjadi korban. Namaul dia nih, mulu di pemahaman ni Hazol Maun. Bangailia sada dana kipe maul pai maun liling ikol leonon nina gabi persembahan. Yulusia berhamdui lau pasahaton si Ishak anak nana sasadei. Rok naking kadang-kadang kenyataan firman Tuhan dan apa yang dijanjikan kepada manusia bertentangan dengan apa yang diharapkan oleh manusia. Molotas hukum musai ruas ni huria alaniaha benda berminggu hamu jalalani ha porsyamu nado moloin naro pani. Na porsyado hami di Tuhani benda berminggu baru makirimai pasu-pasu ante. Habi mersugu ti tormarsahid. Dia doda habi merminggu. Baru Roma na sumarminggu, asal na marminggu datongi. Asya perminggu rodo sahit ni. Botago mahitaon na sumarminggon, dan sumarminggo tong nagudangan na yung nasehat. Nagudangan marlas ni roha. Begitu hebatnya kenyataan hidup ini yang tidak dapat dihubungkan dengan pengharapan kepada Tuhan. Maka iman dan pergumulan kepercayaan itu kepada Tuhan beda dengan apa yang menjadi kenyataan hidup kita. Saya martangyangi doannya kami, aledang ilihat Tuhan nih. HP, adong gutinan dajol mana so martangyang, wala mangibubuk ko hamoraw na ina. Naukebat na manada diri ni halak ko pertangyang to. Dang manada diri na. Ima persoalan kehidupan na masa noeng. Na inaulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Na pinangido ni jamitaon paingotok kita asa songos si Abraham didok dangolo ganggu rohana tumadiko kaporseaon di baga-baga ni debata. Dangolo ganggu rohana tumadiko kaporseaon di baga-baga ni debata. Iman percaya Abraham adalah pasti terhadap janji Tuhan. Apa nama sa baga-baga ni dibatai ko saut. Ima iman nai, ima haporsion nai. Jadi dang dibereng ibana secara pribadi kenyataan hidupna nani leon ni debata di nguluna. Alani dang badili ibana, dang ganggu ibana. Jala toktong marpos ni roha ibana tu debata. Dia kabaga-baga nanaing leonon di debata di nguluna. Takas di patolhas di jamitaon parbue ni haporseaon ni si Abraham na parjolo di pasangap ibana toktong debata ala ni pakirimon nai di pasangap puasa ala makirim ibana di baga-baga ni debata dangolo ibana madili jala setia memuliakan nama Tuhan molo di perdalanan ni haporseota satu sonari ala Kristen hola saotik ganggu haporsion na idang dapok na pas-pas nga sabi itur madili taktohoy basa-basa ni Tuhani Victorin na idoban na nahiyahiya na rong ringgas merminggu buti topuarok pergumulan hidup ay wasamang so nalamoro ay mada ima johorwa adong getong ima johorwa tikina alay terputus atong gali haporsion na alarang dapok na naniluluan na dihilala alani dak tugu ha porsion na di baga-baga ni debata. Gabe dak pasangap debata. Dak si pasangapok kabe debata sok pasu-pasu lihat tunggu tahun. Alayang go si Abraham di pasangap bro debata dirajumi di bagasan guluna tigorro debata di baga-baga nai. Dangolo debata ganggu di jajina do baga-baga na tusaluhut jolma namar ha porseao tu ibana. Alani di hahoton ni ha porseao ni si Abraham dang tergantung tu kenyataan hidup. Di pasahat ibana nguluna seutuhna tu debata merhiti-hiti hata ni debata. Napaduahon nanek takas dia nguluta mangulu hita di bagasa Kristus merhiti haporsiaon.
mangulu hita di bagasa Kristus marhite haporsiaon. Didok, hita pe ditatap do di haporsiaw tai ala marhite Yesus Kristus naukehe. Nunga di pahehe duhan debata Yesus Kristus sian namate gabe dapot tita haluaw do tangguluan saliling-lilinga. Iko porsea mahita disi. Jala didok ay di pasaha do Yesus Kristus tuhamatean ala ni pangalosiota jala di pangulu do Yesus Kristus si gabe hati korata. Aneh sebenarnya ini. Yesus mati untuk kita dan dia bangkit untuk keselamatan dan kebenaran kita. Karena manusia tidak dapat dibenarkan di dunia ini karena dia selalu melakukan dosa dan pelanggaran. Buido tatad hita noeng dia do pandibata pardosa jala pangalaosi alai di sesa debata dosa tamarhite pangalaosioni jala dipahehe Kristus sian hamatean lau manesa dosata. Pengakuan na songonoma nagabe haporseaon na mangulu. Karena dosa kita, maka Kristus mati untuk menyelamatkan dosa kita. Berimanlah untuk itu. Haporseai me. Marhite asini rohani debata doho dengan basana dilehod do Yesus Kristus paluaho saluhu jolma. Ay di pasaha debatado Yesus Kristus Tuhan mateani asa tigor hita di bagasani marhite hamomonang ni Kristus sian hamatean jalaboy hita malua sian pangalausion jala didok gope jala di pangulu siala hati gorata. Kita dibenarkan oleh karena kasih karunia Yesus dalam pengampunan dosa kita. Selinay amang do tamuinang molo merhite pemikiran kemanusiaan sungguh aneh ini. Behado mate Kristus humokopita lani dosata. Tarjalohita doi merhite rasio enggak. Nah pantas kita dihukum mati dan tidak mendapat kehidupan. Ale-ala sini rohani debata di pasitong mahita. Jalai ko jalota may merhite haporseaw. Iman kita. Sampai sekarang banyak orang yang tidak mau memahami iman percaya itu di dalam Kristus. Karena dia menyatakan percaya dihubungkan dengan kenyataan hidup. Salinay najulta jolma di portibion gagal jaladak tugu di haporsiaon ala dihubuk kotu kenyataan hidup. Porseado hita ditangyak tatu debata na pasu-pason na ngulut tatuari na nangro jawab na dohonot tado porsea alai maul ha porsea tay mangulu ala tuari na nangro arsak do lasni do arsak do pergumulan do kegagalan sayarong marhiti parsia jara sadario didok arga situ tudo di debata jahuba ha porseaon ni ganup jolma. Malo porsea hita di Yesus Kristus nau paluahok kita pasahaton nama sudia kahaluaon doh baga-bagana tu ganup jolma. Na inaulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ikut tugu maha porseaota di perdalan ningulut tatuari nanangro. Apapun yang terjadi Tuhan menyatakan janjinya dan telah dinyatakan di dalam Kristus di bagasan haluaon nasahat tuhita. Nunga di pangulu Yesus Kristus hita jala di palua siya dosa do pangalausion porsea mahita di si pangasaho masini rohan debata di ngulum asa dapot toaka narikot di ngulumi mampu maho pasangap pod debata songos si Abraham na pasangap debata di sudi panggulmiton di nguluna jala mampu ma mangulahol lomo ni rohan di debata marhite hite hatana jakon mahatana jala porsea maho unak pakke gugum dohot hamalomo lau majalo pasu-pasu ni debata diha porseao do pakirimomo salinay unak pakke gugum
dohot kenyataan hidupmu majalo akana rikot di ngulum alai pakai maha porseaon na tugu asa baga-baga ni dibata pasautonna tuho. Itulah iman imaha porseaon pakirimon pos niroha tu dibata dohot pamotoan nato tu taringot tu naso ni ida gabi madalan na halak na porsea hita diadopan di debata songos ya barham na porseai. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami sai suan turo haki asamat parbuei aliji sustu haki sai martu wajol mai naupe opatami tangia kunamai hakatman tutananmi. Mauliate madiho ali Tuhan dihapapatar ni hasitongan ni hatam narga situtudo diho haporseaon ni ganup jolma jala dirajumiho doi gabe hati goran Tuhan pargugui mahami maka porseai saluhut bagabagam asaolo hami ali Tuhan tang marojahan di kepastian hidup manusiawi tang marojahan di pikiran doho panadayon nami di ngulu siapari diak kabasa-basami naso hujalohami alani sakap di hajol maun alai sitong do bagabagam tu saluhut akan porsea diho pasautomu do yali Tuhan na inung ngadilioko haluaon nasikop marhiti Yesus Kristus alani dosa dohot pangalausion nami gabi dirajumiho doi hati goran nami ali Tuhan asa dohot tami manean haluao dohot tangguluani atok pargugui mahami toktong dingolu namion nagok tantangat dohot pergumulan na jot dang dapot tami na hinirim ni rohanami dingolu siapari alaya sahot haporseon nami tuho tukpe sodapot tami sipata dingolu nami ay holan mangasahon asi dohot holong ni roham nang dinggan ni basam di baga-bagamido nasikop ngulunami makar porseai ho atau ngali Tuhan leho mahai baruon di ngulunami makaposi doho makaporseai ho asa sonang rohanami di perdalanan ningulu namion noeng sahat rodi saliling delingna marhiti Yesus Kristus Tuhan nami calo matangiang nami amin. Taparade mae detta sian nomor 763.
damang dainang hang ginap naribot narap hitan waeng di bagas itu hata suang songoni damang dainang na adong di bagas tabe malate madiang pandeta nang pasahat hatana di hita tunga palatiur jala takas tahalas somai gabe gogo dohot las niroha di ngoluta las turhata sonari rapto hita kebatian dot amang pendeta B Panjaitan opung Pratama dot inang dison ani las pengronai manon amang mamang uluh kita di tangiang pangodianon tapi kema titina masa di huriata di minggu tanggal 20 Februari 2021 na parjolo kebatian minggu 7 Maret 2021 minggu okuli bahasa Indonesia Evangelium 2 Musa 20 ayat 1 sia epistel Matius 22 ayat 31 140 tema holong tu debata kasih kepada Allah marminggu hita di garijaon songon nasomal sebagian marminggu di bagas tabe napaduahon pertangyangan patu-patu di hari Kamis tanggal 4 Maret masuk pukul 20 WIB di bagas ni ganup ruas napatuluhon sermon resort patu-patu di hari Selasa 2 Maret masuk pukul 10 WIB di HKI Tanjung Anom. Na paupaton, na sorang. Na di hari Minggu tanggal 21 Februari 2021 di bahasa-bahasa untuk atado sahalakdak danak boru di amata Rio Tambunan inang Ria Boru Lumban Tobing. Di pasdo dadanaki dot natorasna. Tetangyakon ma asa magudang ibanda di Bagasan Hai Pason di parorot tuhata ganup ari ganup tiki suang songoni natorasna asang giat kayu boru halamuan ni natorasna sibutet nasorangi halamuan di keluarga halamuan di huria dohot bangso negarata namangihut ruas nama ulang tahun na di hari Minggu tanggal 21 Februari 2021 Gokma umur ni inata nyonya calon sintu Elisastro na 70 boru manurung 30 tahun. Alani ruas majelis to perhalado pasahaton selama ulang tahun matu inang. Kajang ma umur muna lasma rohamuna marhai paso mahamuna jala susuk ma pasu-pasu indi bata dihamudo keluarga tujuluan ni arion. Lau songani matong hata dota yang nihru sude ruas perhalado majelis Sudena damang daidang nama ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun pasohoton nasa mingguon. Rapot pelayanan 2021. Nah di hari Minggu tanggal 21 Februari saud dot tapatupa rapot pelayanan ni. Arong dono tulenna boy mata jalan non tu BPH dalam bentuk fotokopi. Molo perlu boy tabagi dalam bentuk soft copy di bagihon melalui WA grup ni Huriata. Mang napiga sian keputusan do kesepakatan ini di pasatai ma dititingon jala laos tangya konota. Na parjolo iuran tahun 2021 hot ma sonda somal iuran tahunan 200.000 LSJ 100.000 pembangunan 300.000. Nomor 2 mamilit amang sintua tupal manurung SH gabe kepala seksi diakonia mangisi naung kosokian marhititingon do tangiang di pasatai ma ulaon gabe kepala seksi koironia tu amang situa tupal manurung SH tu hatama madongani uhut mangajari hamuna mangulahon ulaone namangihut mamilit amang jahot lan siregar gabe calon sintua alani mulai sadarion gabe dongan nai mahamu amang jahot lan siregar gabe calon sintua dipergugui tiramoti Tuhan debata mahamuna lao barsiajar asa sahat hamuna tohonan hasituauni yakatiki nalehet yaka ari nadengro naparpuri pinaboton tu sudehita nagiok rohana di almanak hakai 2021 asa di pawoto matu BPH asa tapangido sian resort dohot subsidi na uli sian resort Wasa perluon kemungkinan besar gudang rupiah hita sering dijauh tahunon alani perlu dihita sebagai pedoman
lao mamereng majahatan di bata marhite almanak ima disakapi rohanami sian parhelado. Na parpudi jadwal sidi jadwal khusus patu pauta do di tanggal 23 bulan Mei manang di tanggal 27 bulan Juni saguru tuhararioni nasidima jadwal khusus di tahunon khusus lao memenuhi permintaan yang akan mendaftar dohot naung suku-sukun alani mulata ma perguruan di tanggal 6 Maret hari Sabtu pukul 10 WIB di Gereja Tom Mahita Marguru. Titing parhepengon. Pilihan na dari Minggu tanggal 21 Februari na parjolo 396.000, paduahon 325.000, patuluhon 326.000, subjumlah 1.140.000. Pilihan Minggu tanggal 21 Februari di Bagas ni Ruas, keluarga Sintua Jelum Bantoruan baru pangaribuan ono 10.000. Pilihan Minggu tanggal 14 Februari nang salpui arong kesilapan namin dari minggu manitikon di Bagas nyamang keluarga Marpaung Borlum Bantobing o 40.000. Pilihan pertanyaan Kamis 25 Februari 2021 di Bagas nyamang keluarga Sintua Memang Marpaung Borlum Bantobing o 60.000. Di Bagas keluarga Sintua Jalon Terlum Banturuan baru pangaribuan 30.000 subjumlah 10.000. Dapat toluhon kewajiban do gugu totoripe tajalo do sian keluarga abang Pransitorus baru bangun iuran tahun 2021 200.000 LSJ 100.000 pembangunan 300.000 subjumlah 600.000. Sian keluarga abang pendeta Toljun Numbantobing baru siombing iuran tahun 2021 200.000 LSJ 100.000 pembangunan 300.000 do tamalateon Allah hipas do sude keluarga 500.000 subjumlah 1.100.000. Tajalo rohamalateon sian ruas ni huriata keluarga M Stinjak boru pasaribu pasaton hamalateon tu debata marhite huriana Allah hipas do nasida diramoti Tuhan satu sadarion hamalateon tu huria 1 juta rupiah. Tajalo rohamalateon sian sahalak na poso bulu ni huriata NN Allah hipas do ibadah satu sadarion jala mangido di tagiang ni huriata asalam maju ibana di bagasan hipason lambaju matoton di bagasan ulauna jala dapok ma najinalahan jupa naniluan ni rohana tujuluan ni arion pasaat hamalation tutuhata merhite huriana 1 juta rupiah. Hamalation sian amang rio tambunan inang borlum bantobing dina sorang dan dak boru dina sida godangna 1 juta rupiah. Hamalation sian keluarga ni amang Sintua Tumpal Manurung boru hutapea di pasar tutuhata marhite huriana godangna 500.000 rupiah. Hamalation sian keluarga di inang nyonya tasoit boru na 70 madok moleate tu di bata Allah sehat-sehat sipas-sipas sude keluarga jala di pasu-pasu tuhata sude nasa ulaun nasida madok moleate tu di bata Allah lang selesai perkuliah ni boru nasida Betrik boru hutasoit na kuliah na Saliligon di Sada Universitas Negeri di Bali. Di pasal nasida hamalation tuhuria 1 juta rupiah. Na parpudi. Hamalation sian keluarga calon Sintua Elisastor na 70 ST dinagok umur ni inang nyonya 70 boru manurung 30 tahun na di tanggal 21 Februari 2021 tuhuria 500.000 rupiah, pendeta resort 250.000 rupiah, guru jemaat 250.000 rupiah, jumlah 1 juta rupiah. Pungma sude dana nata papunguna sa mingguon 8.410.000 rupiah. 8.410.000 rupiah. So nima saha ni titikta pinasa matu amang netutui pendeta B Panjaitan. Martangyang mahita. Puji-pujian mandungan maulate maruhanami tuarupa malede bata Jehovah. Dirajumi rohanami dusude ali Tuhan dengan dibasam do pas-pasum nak kucalohami.
Di lasodo hami marparasoran memuji pasang poko di tongan huriam sadarion do nang tumangihon sian hatam. Na posturuhan nami li Tuhan na suatu nomu tu bagasan ngulu nami be di barita nauli nok pinasan ina posom. Gabi pergugu jolo pakir menamanguli di bagasan nang ngulu nami be. Di basona li Tuhan nunga takka hutangi kami suara ni tikting di tonga-tonga ni huriamon. Postoro hanami li Tuhan disalukna akar ruas ni huriam na manada do na makalason dia kapasupasum na pinasahamu tu na sidabe li Tuhan. Postoro hanami li Tuhan tua katiki-tiki na nang ro di padalan ni ngulu na sida lam tabamu na kapasupasum nang diganup na sidabe. Sasonima nang dinanami na berulang tahun leon ali Tuhan gajang ni umur do nang haipason dot akan narikot di ngulu perdagingoni pada mali Tuhan na angka persahiton do arsak ni roha asanggit toktong nasida di bagas salah si roha tujuan narion makalas pasupasum di tongani bagas nasida be lasu aksoneli Tuhan nang di ruas hurian namar si roha marhiti-hiti dia kapal palumian do di subasa-basa nasenat pinasahamu tu nasida di sada dana bodo oleh Tuhan. Pos dorhanami li Tuhan na soal ngom asidot pakaholongim. Asali honomu toktong nang hipaso tu amanami do tinanami na makalason di parsorang ni sada bodo di nasida. Suaksonima nang didak danahi toktong li honomu lasin roha marhiti-hiti hipason na ibur-bur magodang tujulan narion. Disudi dia kap tangyang panguduan nami marhiti ragam niya kapasupasum nok pinasahat muturas yung huriam. Doon nang sipul di bagasan na kaparsikulape dia kayanakon ni huriam. Pasturohan namin li Tuhan na toktong lihonom tu nasida dalang ngulu marhiti-hiti ni nang sipul dia kaperkulihan nasida dia kanok salpui. Pasturohan namin li Tuhan na patongonom do dalang ngulu tu nasida marhiti dia kaparsikulahan do persiajaran nang ginuruhan nasidai. Di bagasan ng basona li Tuhan nakso hagwarak kami o bertua katikting na masa di tongan ni huriam posturohan nami na toktolam tabamo kapasupasum di ruas ni huriam naktua katik-kitik na rorpe na padawom mo li Tuhan akaragam ni akan masa na di portibyon ng sanggar pami buhay hami marlasi roha di tikinabi di bagasan bagas nami bi di bagasa kay paso do alas roha. Ala pasturohan namin li Tuhan na soal ngomo asido pakahlongim. Jumbul masesa dosa namin li Tuhan asa tuktalup pami. Nagabi hasahatan ni pasupasum. Jalan matangnya pemujian namin mahiti Yesus martangnya kami Tuho. Amin.
Ilahi ayat sada Debatama mandongani ho Rodina pajupang sokon Nangiring nadang mansokon Debatama mandongani ho Oras kami oras Sai pajupang dohita muse Oras kami oras Tuhan mandongani hitabi Martangi yang mahita pasahaton peliata tu debata Ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang Odo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon ro diaka denggan basa na mauliutus. Mauliate mahu sobaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahatami matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilian na hucus diadopamu. Pasu-pasu mapilian on nalituhan nasa di parhaseang huriam lau patibulhon harajaomo di tonga-tonga ni portibion. Uhai marohanami marhiti tordim na badiai asalam patar huida jalahu botohami godang ni silehol-lehomi dihami. Ajari mahami asagirgir hami madok mauliati tuho huhut pasangapon ho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rabhita mangido di tangyaktai. Aliama nami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo say Roma harajaomo say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horon na po na harajaon, dohot hagugun, o lihasangapon saliling-liling na. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutordim. Amin. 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 Shalom. Salam sehat mahita saluhukna.